Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, na mpartage message. Ndo umba Mnyezi Mngu ya ukumala nikao ndo mlio nganyi wanono. Mnyezi Mngu yarinike djo kana heri hunu duniani na akhira, insha Allah. Mnyezi Mngu yaridjaanliye ho handza he Rabbal Alamin, huka nyontsi pia mdjuha wanono, rishelewa wanono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, na mpartage message, hauka inu message ilo très important, ikao ridja manga sontsi pia, ridje ritsahe, ridje ritume, ngasina message ilo muhimu yakaubidi Wakomori pia waishiye, haswa haswa ndo walo Bretagne, ndo walo hayi baina hule na Paris, wafanyo hazi, wendo uniparo, laisse-moi tranquille. N'importe quoi. Déjà, ngu hamete ye vidéo de, idje ido. Hey. Vous appelez les gens, je réponds pas, tu m'appelles WhatsApp, je réponds pas, tu veux de m'appeler normal, je réponds pas. Il faut regarder quand je coupe. Quand on m'appelle, je coupe. Il faut aller regarder. Est-ce qu'il est pas en direct ? Watukufu, na partage message, hauka inu message ilo très important. Ikao, kana ulatsa wakati, ze sujet rilo nizo ngasina sujet mbili, ikao, mazababi wadjihantsi, hauka ngardjo ka Mkomori, yo data hundru kartasi, yo upvuwa she hitswa halatsa, hadjiono ya ukaya, yeye nge mzungu. Wa alaikum salam Mariama Ali Madji. Wakati kao wadjihantsi baada wende hata wahundru makartasi, wadjihantsi ho misiruni, ha ufitini wananyao, ikao, ngwafanyo namna, ha udjitsa ha uka Farantsa, yo uko ufanya hazi, haswa haswa ndo watsona kartasi. Wao ndo wako udjidobri wafanya tout ce qu'il faut, hata wahundru wafanya hazi. Sha ulo na kartasi wendji wo unégligé. Partagez le direct, hauka ngaridjo ri lancer message ya wanadamu ikao, watsindzao nkuhu, wafanyo sandwich, wadjihantsi ha ufitini wananyao, ikao message hama nda inu riparo yamba, riparo rongowa. Wa alaikum salam Fatima Saidi. Riparo yamba, riparo rongowa. Wa alaikum salam Abubakar Samira. Ikao, ça va empirer, o wakati rakara yamba, yende hata waka changement. Partagez le direct, s'il vous plaît. Apvasa zishiliza mpaka, ba ngasina wananyasi, ikao, wasampanyiwa, watlawa wasi hunu Marseille, hasibabu wapvuliwa ye sirikali ya Farantsa, hari wandru watsindzao nkuhu. Ntsina uvumbuwa, wandru ngwadjo mahala ni ze nkuhu ziko utsindzwa, ziko utsindzwa. No mahala ni ze sandwich ziko ufanyiwa. Ngaridjo hudja harumwa sujet iyo. Deuxième sujet, ngaridjo hudja ya mwananyasi ikao, hanika mwananya, hali mwana mwanamshe wahe, ba wo mdji mdzima, hamnika ipvandre, yende yafanye hazi. Ngamdjo djuwa ufasilishe ipvandre, baada nyi wanadamu wa pewu, ili mbeni wo wazungu wadjuwe. Hauka wazungu ngwadjuwa ka Mkomori wo udjuwa ufanya hazi au noir. Hamnika she ipvandre hende hafanya hazi ya 6 mois ya saison, harudi hafanya hazi ya 2 mois, pvo dju yapvo, e mapesa yandjiya harumwa wo mshahara uwo, yatimizi 11 000 euros. Ye bwana uwo hadjuha, ye mwinyi eshe ipvandre yamnika, ikao e mapesa kaundjiya harumwa e konti yahahe, hasi yapvo hendza he La Réunion, hamzime telefoni, hampara katsudjusa, tsimpara mimi isone, isone, tsihantsi message vocal, ye bwana uwo hasi yapvo, hani bloqué, katsu répondre, ndo udja pvanu lancer message, na be wanadamu hama nda wao. Izo nde ze message nilo nizo. Avant nidjandja harumwa ze message zahangu, ngam lancer mna message ikao tsishiya. Mndru yanipara, ikao ye message ngiyo ya doute, kaitsi ya sûr, sha ngam lancer emna kalima uwo. Haukaya y a un doute, osoma message ikao nde nadzo ndjeni ya be pvanu, raha nidjandja harumwa ze sujet zo mbili. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Mwanamshe ikao e message inu ngamrongozo wa Komoro ntsi pia. Ngamrongozo wanawashe, nde wanawashe bahe message inu. Ikao inu message naparwa nambilwa. Ikao kapvatsi uthibitifu wa 100%, she mndru hanipara haka mhafilifu, ikao hanipara hasubuhi, hanambia mahadisi, sha mndru ngono hama mndru yakao poursuivre, hama mndru yakana problème, hakupe téléphone. Sha reka kweli, reka ndrabo, ngardjo hamba, nampartage, s'il vous plaît. Ngardjo hamba, bumze bouger. Mwanamshe hatru, ikao bwanashe hatru, la plupart yahanyu nyi upvaya nayi. Haswa haswa, ndo wanashe hatru, s'il vous plaît, même ça va faire mal, ndo wanashe hatru wa Ngazidja. Ndo wanashe hatru wa Ngazidja. Nyi nde wenyi upvaya nayi, ikao e message inu ngamrongozo ukaya, e mwanamshe uwo yahundrwa ne ajali, ngamrudi nimwambieni, yo information nambilwa, ikao raha kaitsi, ndja iparisa ho mnofu, sha reka kweli, reka ndrabo, yo sawa na conseil, baada ngamzambo. Wa alaikum salam Nolan Chiko. Haukaya mwanamshe Maore, yolawa ndziani, hahundrwa ni accident, kana uparo djwenda hawazi. Wa alaikum salam mwana Bahati, ukao wa Maore upvaya masaluva. Ikaramba masaluva iwo usitirifu. Wo udjisitiri. Mze, mze ngami en direct. Wanashe wa Maore, wauka wende ndziani, wahundrwa ni ajali, Mnyezi Mungu afanye zahao, Willy Eliasine. Kwana uparo djwenda wazi, ngwadjo usitiriha. Haukaya wo upvaya nguo za kisitara, masaluva. Ye mndru andzo djere mvumbwe pvanu, haukaya tsina mrudi nimwambieni, reka information ya kweli, reka information ya ndrabo. Sha iyo conseil usoma wanashe hangu. Ngapvo mwanamshe ikao yambwa Mngazidja. Ikao mwanamshe uwo, hapvaya nayi baanda hari ngasi harumwa wakati wa joto. Hapvaya mna jupe, ikao mna jupe ntsina udjua nahima namonesani, ya entre yahe ye bassin, ele kovu, usiha, harumwa mapvadja, pvo yaendo ndziani mndru nguono ye wazi. Ikao habala mna mwana mtiti. Tsiparwa tsambilwa sha raha amrudi nambe. Yeka ngamzambo, inu conseil nuko wanawashe, baanda ridja harumwa wakati wa djuwa. Sha baanda tsiparwa ye mndru ngadjaka nika uthibitifu sha hende haraka. Mwanamshe hatru habala mna mwana, yende hatro ndziani, yaremwa, yadanguha. Wakati kao kapvana mndru udjuo omalani kao ndo yafiyao. Mwanamshe hatru ola hadanguha, ndaye ne mwana. Wandru warambiwa wadja pvala, wakana wa Komori. Watunde mwanamshe wahundru ola Mngazidja. O udziro wadjire mwanamshe ola wakati kao ndo yadanguha. Haini wanadamu wakapvo wamone ye wazi. Ngono pvo yaenda wo uonao ngerambe mndru yadanguha. Yaremwa ni crise cardiaque. Yaremwa ni ajali ya mdjili ya pvala. Yapvahara mna mwana. O waka pvala warenge mwana. Mdzadze haremwa. Ye pompier idja ikao mrenga. Yondro yaka hafu. Mngu nadja inika information yo ya ndrabo. Sha wo mndru yanipara ha uhafilifu, opvo subuhi, yanambia. Ki vite fait, she message ngamuyambo, comme quoi, ike conseil. O wanadamu waka pvala pia, heni enda pvala, hatsone mwanamshe ye wazi. Hauka baanda haremwa halala, kapvatsi hata usitirifu. Kapvatsi hata usitirifu baanda halala. She heni mwanadamu ulo pvala. Yarambiwa yahenda. Yandzo yende yatunde mwanamshe hatru. Wa alaikum salam Lukman. Wende watunde mwanamshe wandru ola mwanamshe Mngazidja. Yabala mna mwana. Yapvaya nayi. Ye mwana yarengwa baanda mdzadze hadanguha. Wahundre mwanamshe hafu. Baanda pompier idja ndru, heni yakawa nambe mwanamshe ibayi. Sha ho henda wahundre mwanamshe haniha. Pvo yalala ye wazi ihe yapvo dju. Comme quoi, kize nguo yapvaya, kadjapvaya nguo ya kiusitirifu. Ngamrongozo wanashe hangu wakati konga saruma ledjoto. O wanawashe wa Maore, reka ngapvo baridi, reka ngapvo djoto, wo uka wa masaluva. Wo upvaya ndro. Wo udjisitiri. Wa alaikum salam, mon frère Amir. Wo udjisitiri. La plupart wanashe wa Ngazidja, o wendji wodjileka wazungu. Wo udjibaliya shinamna. O kwadjisitiri. Nasi ngaridjo kaya, عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. Ye wazi ya mdrumshe, izo nde ziungo zahahe sauf ye madjandza no uso. Sha wendji wahanyu, nyi uhantsi ka wazi ya mdrumshe nde sexe. Wazi ya mdrumshe nde mabele. عورة المرأة جميع بدنها إلا الوجه والكفين. Ye wazi ya mdrumshe nde ziungo sauf wo uso ne madjandza. Wanashe hangu, haswaswa nda nyi wa Ngazidja, namdjibaliye shi ubinadamu, harumwa ele djoto linu, mdru atsidjibaliye, mba ho hufa wo kaulaha, maiti ye kailaha. Haukaya harumwa le vazi liko uvalwa, ho usoni mwa si wa Komori, hau ho usoni mwa Maore, wa Maore ndo wanadamu wako udjibaliya shi ubinadamu, uharumwa ndziya la bumba la vazi la wandru washe. Hauka wo udjuwa ukaya mdrumshe yo udjisitiri. Mdrumshe yo upvaya ndro. Mdrumshe yo udjibaliya ndro. Sha si wa Ngazidja, si udjihadaya. Alaikum salam mwana hule. Mwanamshe hatru, yahundrwa ni ajali, reka yo kweli, reka yo ndrabo, ye conseil ngarimnikao nyi bo wanashe hatru. Heni udjoka uroha ndziani, na tsitunde le vazi lahe. Eka ngopvayo mna jupe, baada huziyo pvaye jupe, tla culotte, tla kola, udjisitiri, ba mwanadamu yoremwa ndziani hadanguha, o wadjo pvala ngwadjo wamtunde ye mumdahu. Wa alaikum salam, mama Nizar, ma sœur. Oyi hapvuha ndahu. Yoho mdjini hao ndahu. Sha namwangalie mwanamshe abala mna mwana. Yadanguha. Wanadamu wadja pvala piya. Wandzo watunde. Warenge mna mwana. Wahundre mdzadze. Nge dans le coma. Katsudisa. Ho hundra wahundru. Nge hawazi. Baada haremwa halala. Yalo inconsciente. Sha ye wazi heya. Heni enda pvala hamono, haono ye mbahindru yahe. Haono, ye yapvo ngapvo sitara, ye ngapvo usitirifu. Wo tsi Maore, wo tsi Mndzuwani, uwo Mngazidja. Uwo Mngazidja. Mnyezi Mungu narinike usitirifu. Mnyezi Mungu yaridjaanliye hasontsi piya. Ridjoka ye sitara ya mwando, nde ziungo za mndru, nde wazi ya mndru. Mndru natsoneka ngapvo djoto ntsupvaya slip. Mndru natsoneka ngapvo djoto ntsupvaya kola. Mndru natsoneka ngapvo djoto ntsupvaya culotte. Wanashe hangu ajali ye kailaha. Wanashe hangu maiti ye kailaha. Woyi habala mwana. Ho ndziani ngwendo. Haremwa hadanguha. Baanda, oui, mwana Mahikson, baanda haremwa hadanguha. Kana ushindo mahalani yalala yambe ngusiso ye jupe baanda ngiyo ntiti yabaye. Alaikum salam Naila Hamada. Kana ushinda yambe baanda haremwa nge inconsciente, o mahalani kaudo yalala, yavurize mwana. Kana ushinda yambe nguro mhono, yasise ye jupe, yabaye ye sexe. Kadjashinda yabaye sexe. Wakati kao ye pompier pvo yahadja wamba pvala bahi, hauka mndru djuwa mndru yahafa, mndru rambwa mndru yahafa. Subhanallah. Ngamrudi nimwambiye bo wanashe hangu haswaswa nda nyi wanashe wa Ngazidja. Hauka mwanamshe Maore kana uhundrwa ni ajali hama ndiyo yende hawazi. Hauka wanashe wa Maore wo udjibaliya ndro, wo udjibaliya ha sitara, wo utla masaluva. Même si le saluva laka huremwa hudanguha, kuna hwambwa hwende wazi. Hauka yela déjà ila sitara. Ngasi harumwa wakati kao ye baridi sa yende zayo. La plupart wanadamu wendji ngwadjihadayao. Woyi yahundrwa ni ajali inu, woyi mwanamshe mngazidja. Ikao hula odauni hahe kadjadjuwa ya ukaya, vaut mieux yadjibaliye shu binadamu, vaut mieux yatrile slip, vaut mieux yatrile collant, vaut mieux yapvae nguo nde, sha hapvaya mna jupe. Ikao, hata mapvadja ne slip, kedjabaya. Mnyezi Mungu, ça se pourrait ka Mnyezi Mungu hakandza yamonese ya ukaya. We mndru wabala mwana, oui bonjour Mbotsozi. Wabala mwana, uzunguliya o mwana haho. Waroha wenda o mahala. Ibidi upvae nguo ya kisitara. Sha ridja hunu ridjina de kasi wazungu. Mwanadamu katsudjuwe sitara yahe, wo hende yapvo. O wanadamu wenda pvo peheni yatsengela nguono le fleur, baada lihanihwa. Katsina nvuu za ushinda ukaya nanibaye, nanitsatsaze. Hauka Mnyezi Mungu harenge shumbe shahe, hatamane shumbe shahe. Yapvo bwana shongo ni mna dodjuwa kangu roho ya djuheli ya djibaliyao, mna tsoka mbakola. Mna tsoka mbakola ya djibaye. Sha ngapvo baridi, ayi ngapvo djoto ntsutsa kola. Ngapvo djoto ntsupvaya siri ya djoni baya. Ngapvo djoto ntsutsa saluva. Ngapvo djoto ntsudjisitiri. Mwendo ndziani, Mnyezi Mungu nafanye zahe, mparo naibu. Mnyezi Mungu namsitiri ni bwana swahangu. Ba ngari amini uka wendji, wadzadze hatru, wanashe hatru wendji. Ruwona ukapvo uka djoto na udjibaliya, wo upvaya ndro, wo djibaliya shu binadamu, na ndo wanashe wa Maore, na wadzadze hatru wa Maore, wa ukwana hoda ndziani, yambwa mndru harema ho ndziani, hada nguho ndziani, yambwa yende hawazi. Impossible. Parce que wo udjisitiri he masaluva hawo. Yapvo nyi wanashe hatru wa Ngazidja, namdjibali ha ubinadamu wandru hukana baraka, namdjibali d'une manière ikao maudu, wo Mnyezi Mungu yo hutamano ndziani, ngodjo ka harumwa sitara. Watukufu, ngamwendo harumwa message yahangu. Sha ntsuka upvira mbapvi nimnikeni mna conseil. Uka ngamdo harumwa wakati wa djoto. Wakati wa djoto unu, o wendji, si wanaume wendji, e matso yo babaiha. Hauka mo ndziani ho wazungu no warabu, wotso ziheza pvo dju. Wandru piya wotsoka djuma wona maflori. Yapvo ngasi harumwa wakati wa urongoza wanashe hatru, he ajali yamba ihundru mwanamshe hatru, Mngazidja, yadanguha, yabala mna mwana, ohenda pvala ndo dahundru, hafu, ye pompier idja, sha baanda hafu, kapvatsu mtsengeleo. Merci beaucoup, Tsivundze Hussein. Kapvatsu subuta mtsengelea, sha heni yenda pvala haono eziungo zahe. Haono ewazi yahe. Reyaka hule reyaka karibu. Nguone le fleur pvolani. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike sitara hunu duniani. Ritsidje hunu ridja ridjihadaya. Ritsidje hunu ridja ridjimenyeze esprit. Ritsidje hunu kakarelewe réalité ne vérité bwana swahangu. Oui, Youssouf, Mohsin, s'il vous plaît. Essayez, mdjisitiri, mvaye ndro, mdjibaliye ndro, mniki, mdjinike. Henu djuka uroha yatliye kola, yatliye kiloti, yatliye bwabwa la jupe, yatliye saluva. Pvanu mwambo wanashe wa Maore wala kwatsuona djoto. Wadzadze wa Maore kwaono djoto. Kayiri le djoto la hunu duniani rahana le djoto la ahera. Na ngamdjo waona piya hayini hizo wadjoka ufanya. Wotsotsa masaluva. Ila hambwa sitara. Yapvo wewe bo Mngazidja, wo uroha wo, utsudjotsa saluva. Watliya siri. Tliya siri kango roho. Hautliye gauni. Hautliye mbandru ikao ngedjo hubaya. Wi mwana mama damba. Mnyezi Mungu yarisamihi yarinike mwiso mwema. Hauka sontsi piya hani mndru katsudjuwa ngudjo hisa ndaho. Sontsi piya hani mndru katsudjuwa ngu, e mahalani ikao ndo djuka uhisiza, na maiti yeka ilaha, ngodjo djuwa huremwa ndziani, ngodjo djuwa huremwa ho garini, ngodjo djuwa huremwa ho shidoni, ngodjo djuwa huremwa harumwa ukumbi, ngodjo djuwa huremwa harumwa mandzaraka, ngodjo djuwa huremwa ho dukani, ngodjo djuwa huremwa maiti yeka ilaha. E mwanamshe hatru woyi kadjalaha. Yeka kalaha, wallahi, hadjoka hata silipu mbili hau ndraru, hawatula bwabwa la kola, hadjibaya. Natsoyi hapvaheli yaka handza haroha, habala mna mwana, mtiti, hende haremwa ho ndziani, wandru watsengelea pvala hundru ula Mngazidja, finalement, hahundriha, haka honda hawazi, hauka hapvaya mna jupe ikao, le fleur lihe yapvo dju, subhanallah, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ridoshe kizazi ndjema. Watukufu, ngamdjo harumwa ze message zo mbili ikao ngami nazo. Message ya mwando ngamdjo nrongoze mazababi walio hunu Marseille, tsi Marseille. Mazababi walio hunu Farantsa, haswa haswa nde Bretagne. Bretagne ngiyo indji. Tsina uvumbwa mdji fixe. Hauka inu message naparo ifanya. Ikao baada tsifanya pvwafanyishiha mna changement. Sha ngapvo wanadamu wadjihantsi, ikao ngwa watsindzao ze nkuhu, ne wafanyao ze sandwich, wadjihantsi, ha ufitini wa wananyao, ikao wende iho kwatsina mbayi za makartasi, na si ngaridjuao ya ukaya, ye mana hunu Farantsa, pvwalo ze shuhuli, ne ze nyikumbi, ndo watsuna ze kartasi. Hauka yotsuna kartasi, wo nde mfanya hazi. O walio na ze kartasi wendji wao waziwa amba ni kwamba RSA. O walio na ze kartasi waziwa amba ni kwamba RSA. Sha ye utsuna kartasi wo nde mfanya hazi. Hauka ye kamwishiya, ye samedi inu ngapvo nyikumbi. Pvala ula mdru ikao utsuna kartasi, ufanyo wondo yalole mdru ulo na kartasi ni ya hundre. Hau wala wandru ikao walolana, e mwanamme kadjakana, e mwanamme yasa hundru, ngwaondo wafanye, ne e mwanamshe, ya valoriser mwanamshe, baada ya hundru kartasi. Ngapvo wanadamu wadjihantsi ho misuruni watsindzao ze nkuhu, na wanadamu wafanyao ze sandwich, wadjihantsi ha roho mbi, ha uhimilio wananyao, ha uwamenyelea ze hazi, wadjudiwaza ukaya riziki ya mkana muoke hisi. Rika Komori hodja hunu Farantsa, inu riziki baada ridja. Djeli ka ngapvo walo Komori wadjohandza wadje, hata pvasa kwatsu waswili, na pvo ngwaona mapesa. Wanadamu wendji wafiya harumwa ze bahari za Ndzuwani, Maore. Wanadamu wendji wafiya harumwa ze bahari za Méditerranée. Wawontsi piya ni mdru akana rêve yahandza yadje hunu Farantsa, yatsahe maesha. Mnyezi Mungu awatamani mwendziani. Sisi rasa randjiya, rilo hunu Farantsa, mdjibaliya ha roho mbi bo Wangazidja. Alaikum salam, ami CDF. Mdjibaliya ha roho mbi bo Wangazidja, ukaya tsi Mndzuwani, tsi Maore, tsi Mmwali. Nyi Wangazidja. Nyi mwabaki harumwa ze entreprise fantôme. Ikao djana kamdjakana rogo zahanyu. Leo Mnyezi Mungu hamnikani maesha. Mhundru mbayi za séjour, za kweli, za 1 an ou 2 ans ou 10 ans. Mbaki harumwa ze entreprise ngamdjono mazefu, ha ufitini wananyanyi, finalement wananyanyi ili watsihundre mariziki yahao. Na si ngaridjo ukaya harumwa ze, ye Mfarantsa ngudjuo, ngurambuo, ya ukaya ye Mkomori, hau ye mdjeni, hau ye Africain, ulo hunu utsuna kartasi wo ye ufanya hazi. Ngwazidjuao. Ngwazidjuao, hata harumwa ze journal wo uzamba, wo uzirongoa. Nyi Wangazidja mbaki, mazababi Wangazidja mbaki, ha urendana nayi. Wo tsi Mndzuwani, wo tsi Maore, wo tsi Mmwali, nde hamba nge harumwa entreprise, ngufitini mwananya ufanyo hazi, sha nda nyi Wangazidja, ralawa harumwa taabu, la plupart yahanyu mbiri ho baharini, msufuru ho baharini ho, mbiri Grèce, mbiri Maroc, mbiri Libye, mdja hunu Farantsa. Mbaliya roho mbi. Ha umenyelea wananyanyi. Eya ndjiya mbapvi hanu ufanyo mba hazi ya utsindza mba nkuhu, nda ye mdru utsuna kartasi, sha mbaki yapvo djuma ufitini wananyanyi, nyi kamtsina hata roho, nganina roho za nkutsu. Udiwaze kika unifitini ya tsitolwa hazini, kula kaunuko mshahara wangu, kula kaunuko riziki yangu. Waheze sandwich ngwashemezao ngwafitinianao. Waheze nkuhu ngwashemezao ngwafitinianao. La plupart ya mazababi watlawa. Wadja hunu Marseille badala wapuliwa. Ye sirikali ya Farantsa bahari kwatsina makartasi. Nyinyi mlo yapvo nyi wanadamu mwahundra makartasi ha uhula, ngaridjo mwambiyani. Mhundru makartasi ha ufanya paksi. Mhundru makartasi ha uhula wana, wanga mwandzo ridje, zo ndrongo zo zamba pvanu piya zinu ndrongo zidjulihaniao. Ye Mfarantsa ngudjuo eka tsi mdjeni. Pvanu ngamwinga uka pvala la CAF, ye Mfarantsa katsudjo kaya femme seule, oui, zinu ndrabo. Pvanu ngudjo ka femme seule zinu ndrabo. Oui, mwanama président Ali Taoufik, le président du Festival de Comores, mes respects. Pvanu ngamwambo uka nde Mfarantsa kweli nge mdjinga. Yafanya femme seule. Ngudjo kaya, ngwandzo yasahilishe maesha. Zinu aide, sha ngurambo ya ukaya la plupart yahatru sontsi piya, hayina mdru ngena mdrumme. Namnadje mwanamshe djo amba ka nge femme seule, par exemple. Hayina mwezi nguzayo, wo nge femme seule. Hau hayina mwaha nguzayo. Na pvala nge femme seule. Femme seule hadjo zaya, hadjo mitsiwa. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Pvanu hunu djari djari tsahe. Ridja djari tume sontsi piya. Rilawa harumwa taabu na crise. Hudja hunu Farantsa. Mdja mbakisha ho misiruni. Djuma urendana nayi na ufitiniana. Woyi katsina kartasi, ye kartasi yo tsi yahe. Mdru weza kuwafanya uzi hazi hunu manga. Wandru watsuna kartasi, owendji. Epvanu ngamfikiri ka ze nyikumbi zifanywa hayina usiku. Hunu Marseille ne Farantsa kamili. Wanu wandru watsuna kartasi ndo wafanya ze nyikumbi. Ili wahundre kartasi. Ili walole wandru walona makartasi. Halafu izo mredeha wanadamu mapirate, mredeha wanadamu wa pewu, mkatsi hunu Farantsa, kamtsina shawiri, sha uka randzane, ripvendzane, rike konyo ndzima, sha mbaki harumwa ze entreprise fantôme zahanyu, mdo fitini wananyanyi. Nyi wanadamu hindri nyinyi. Ika ufitini mwananyanyu hadjarengwa ne polisi, na ula mndru ya souffre, yapvira Libye, yapvira Maroc, yaona wananya wahifa, yaisha wendji wahafa, yarenge risque, yapviro baharini, hata yadja hunu, yende hata yawaswili. Ngamtsodjo, haina usiku ndjo hamba hadisi ya mada inu, ngamtsodjo towa hadisi ndzima ikao muyamba, haina usiku ndo harumwa sujet ya mada inu ya mwanama. Ngamrudi nimwambiyeni. 2019, j'étais dans mon boulot à Boulevard National. Tsikantsi harumwa hazi ikao ndo nauka ufanya, wadja mwanama mkomori pvala ikao rangu yawaswili kadjafanya même pas 4 mois en 2019. Hodja pvala, hadja haniono, hanambia, Thuram, ça va? Pvanu tsi hunu mba hazi, ngamdjo msiruni nafanye hazi. Ngamdjo msiruni nafanye mba hazi. Tsimwambia ukaya, ah, d'accord, yapvo, en tout cas, eka hwende ngotsudjirambia heli zilio, ridje rimwangariyeni. Na pvala ngami Boulevard National wandru pia, tsika ufanya hazi yapvo. Wakomori waka unone pvanu ka ufanya hazi harumwa le duka lahe muhindi. Lahe Chinois. Halafu, hadja heza ho msiruni. Kapvadjapvira même pas 3 mois. Hanipara. Pvala mi ngamwambo nguniparo, yanambie bo Twira hunu, mwandru ngwalipvwao ndro, bo Twira hunu zena ngo ngazikiriyo. Hata hadjo para nambia bo Twira. Saba ibo mbadje, pvanu ngo siku hadja kudjanipara, ngasina 3 mois mba bo Twira, pvanu ngami Komori. Mimi ngamwambo, pvala déjà rangu yahadja, parce que rangu yahadja kadjafanya mwaha. Rangu siku yahadja hata hadjahundra ye hazi, yanambie hasi nge Komori, kadjafanya hata mwaha. Pvala ngamwambo hasa hundru kartasi, ngondo vacances. Saba mashallah, ewa husi vacances, saba bo Twira. Hohenda hula hazini, tsifanya mezi miraru, mwezi wa raru tsiparwa ni patron hangu amba ntso, hohenda pvala pvala ho nipara ye polisi himi. Tsirengwa bo Twira, ndjafanya même pas 24 heures, tsisisiwa. Pvanu ngami Komori. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Namwangalie mwanadamu, yalatsa mali, yahuza arudhwi, yafanya tout ce qu'il faut, yapviro baharini, yawaswili hunu Farantsa, yatsufanya 4 mois, yahundra mba hazi, yamba ngondo yafanye hazi. Yanipara, yakaunambia pvanu ngami Komori tsifitiniwa. Hanipara appel vidéo, c'est vrai, tsi confirmé ka pvala nge Komori. Ya 3 mois, ho hazini. O mwezi wa raru, na pvo ngapvo wa Komori yapvo. Hata pvasi mwananyasi wo nge Komori. Ya Rabbi. Pvala hunamba nge Komori ngamwambo pvala nge Komori hasi vacances. Na pvala ngunambe bo Twira pvanu tsende, baada tsende msiruni ngamfanyo hazi. Tsipara ni patron hangu mwezi wa raru, tsende hazini, tsihundre polisi pvala ngiyo hazini. Patron hangu ambilwa ka ngamrume makartasi yatsu yahangu, apvasa ndzamba ngami Komori. Ya Rabbi. Izo ndizo madjingu wa Komori, wandza ze roho mbi, watsuhandza rido zamba. Zidjiri 2019. E mwananyasi wo nge Komori. Hata apvasa. Wo hawahuzu arudhwi. Wo hawahuzu e dhahabu yahe mwanamshe wahe. Wo hawahuzu e mbankiba wakanayo. Wasiya pvo wapvehe mwananyawo. Insha Allah, mze wangu. Wapvehe mwana hawo hunu yadje yatume pvo watumao. Haukaya hula Komori ngaruhuzao ze mbe rilo nazo. Ngaruhuzao mba za ardhi ndzima rilo nazo. Ngaruhuzao mba za dhahabu za wanashe hatru. Ripviri ho baharini ridja manga. Haudjadje ritsahe maesha. Haudjadje rifanye tout ce qu'il faut. Ridjire ndi wanadamu wapvi uhafitiniwa. Ngamwambioni wanadamu, mlo hunu Farantsa. Mtsurongoza Bretagne basi, ngamrongozo walo hunu Farantsa pia. Ibidi randzane, rike shayana, rike hama shayana mbere. Mtsidje mdjihantsi ya ukaya baada ngawe hazini ngauna mba ushefu. Yapvo ngodjo himile mwananyaho ha roho mbi, wandze umenyele maesha. Na haini mwanadamu, yalo hazini afitina mwananya. Utsona mba kartasi. Yamenyele mwananya riziki, na ndo djuwa ya ukaya ngudjo yenshi harimwa maesha nkanke, wakati ka Mnyezi Mungu ngudjo mpinise, katsina djo ka ushihundra hunu manga. Wa alaikum salam Hanifa Saidi. Wa alaikum salam Mama du Cœur Marie. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mndru yoka hazini, ngolipvwa mba mshahara yaho, utsidjoneka baada uhundru mba séjour ya 2 ans, uhentsi ukaya pvala ngawe mzungu, heni ulo na séjour wenge mdjeni. Ngarimwambiyaoni. Wa alaikum salam, Yunusa Mashuhuli. Ngaridi rimwambiyeni, wo mndru ulo mdjeni, wendo hazini ngufanye mba hazi. Fanya hazi ndo ulipvwe mba mshahara yaho. Sha heni udjo dja pvala kutsudjipvwa nayi, mtsusiya mumfitini. Ngarambiyo nyi mfanye ze sandwich. Ngarambiyo nyi mfanye ze sandwich na nyi mtsindzao ze nkuhu. Na ze hazi zontsi piya zinu hunu Ulaya. Reze plonge, reze femme de ménage, na mretse ze roho mbi. Rike wanadamu wa konyo ndzima, ripvendzane randzane, mretse ufitini wananyanyi. Wanadamu waka Bretagne, waka ufanya hazi, waka wawasa Marseille, hasibabu wafitiniwa. Hasibabu waparwa mbile polisi yende yapvo ngefanyao contrôle. Ye mana polisi djo djipvuriza harumwa entreprise ya wandru watsindzao nkuhu, par exemple. Hau entreprise ya wandru wafanyao sandwich. Hau entreprise wandru wafanyao tout ce qu'il faut. Pvala wafiti, wandru hafiti, ili wandru wende waparisiwa. Ngarudi rimwambiyeni ukaya hewe. Hewe. Wakomori wa Ngazidja kamrantsi roho mbi. Sontsi piya si mamasikini. Ridja hunu dje ritsahe maesha. Inu ridhiki. Inu ridhiki. Mndru natsidjone ukaya, mimi nde ulo na kartasi. E makartasi kamna kauya ebala hoda kaburini. E makartasi kamna kauda mwahimile Mnyezi Mngu. Mwende mwahime usoni mwa Mnyezi Mngu Jabbar. Mndru ambe uka mi ngamina séjour ya 10 ans, ya Rabbi, nitruye mbepvoni. Ya Rabbi, mi ngamina nationalité, kedjabidi nende mroni. Jamais. Hayini mndru ngudjo uzisiwa hemba pvikao ndo yarenda duniani. He roho mbi wakanayo Mnyezi Mngu ngudjo imisa ho mndru mdzima bo mwanadamu. Hele fitina wakanayo Mnyezi Mngu ngudjo imisa ho mndru mdzima bo mwanadamu. Mdjihantsi, harumwa ze mbali na mbali, harumwa Ifarantsa, djuma ufitiniana, na humiliana ha roho mbi, wakati ikao, si wandru walawa harumwa umasikini, hauka kapvatsi tajiri ulo Farantsa. Si Wangazidja. Ye tajiri hadjo baki Komori. Yadjilele. Sha ngasi hunu, ketsina ministre, ketsina mndru ulo na DEA, ketsina mndru ulo na doctorat. Ye plonge nde plonge. Ye nkuhu nde nkuhu. Otsindza ze nkuhu. Ze sandwich nde sandwich. Ngaripasho mabisi sontsi piya. Na mretse ze roho mbi. Ba roho mbi keza ya lulu. Ngodjo djona kanga omba shefu hazini hanyu. Wambe ngo himilo mwananyaho umfitiniye, umenyeleye. Mnyezi Mngu hadja hupvinise bo ilaso. Ba nyi wanadamu wa pewu. Kamtsi ani kamtsina hata roho. Ngamdiwaza uka nyontsi piya la plupart yahanyu ngarimwambiyaoni. Mbiri ho baharini ho hudja hunu Farantsa. Risouffre ho baharini ho dja hunu. Risouffre ze Libye, risouffre ze Maroc, risouffre ze Tunisie. Imo piya ripviri ho dja hunu. Za bandi tso wana mbaba mdzima mdzadze mdzima. Sheni enda hata nikiwe mba récépissé. Hau yanikiwe mba séjour, wala kutsodjo djuwa gara. Ka kapvatsi djami. Kapvatsi djona ukaya mi sawa na Twiramu. Sha baada ngamina nationalité, yapvo wewe ngawo au top, mimi ngami. Amba, quoi ? Si wana wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hukaya mbaba yahatru na koko hatru hawa. Mdzadze hatru na mbaba hatru hawa na Adamu. Na mretse ze roho mbi bo Wangazidja, ngamrudi nimwambiyeni. Si bora pvo Mnyezi Mngu yatso uribasa we ntsi yahatru. Si bora pvo Mnyezi Mngu yatso ubasa wa ye ntsi ya Komori. Ye ntsi ya Komori yaka harumwa maesha mema. Si bora pvo Mnyezi Mngu yatso urengeza ye ntsi yahatru. Yatsongo ureleya madhwamana watsona imani ne ntsi. Hauka Mnyezi Mngu nguone ze roho mbi rilo nazo. Mnyezi Mngu nguone ze nafsi mbi rilo nazo. Mnyezi Mngu nguono ze fikira mbi rilo nazo. Ya Latwif, ye inu hadisi hindri. Wo mndru udjo katsi souffre, hodja manga. Visa ketsi tsotulwa bahari ngawe na mapesa. Wanadamu wanga walo na mapesa, même 15 000 euros, même 20 000 euros, wadjwandza wahundre visa wadje watsohudja. Leo mndru ngudji sacrifier, yapvire baharini, ya souffre, yatabihe, hata wasuli hunu Ulaya, pvwake kalibo shilede la fitini ye mndru. Aye, kamkaradhi basi ndizo mtsandza mndru ambilwa bo madjindru. Ngakudjo mwambiyani. Hauka kamtsina taro, kamtsina ubinadamu. Heni mndru afitina mwananya yampuliye polisi, wo mwanadamu wa pewu, le criminel. Heni mndru enda una mwananya ufanya mba hazi, enda menyeleya le criminel. Karina ushinda renge mali ya Mfarantsa rende zatru radjimilikishe. Wa alaikum salam, ma souvenir. C'est impossible. Karina ushinda rirenge mali ilo Farantsa, ribali rendza tu Komori, izo ndrabo. Hunu ibidi randzane, ripvendzane, rike wanadamu wa nkonyo ndzima, rombelane ze dua. Mnyezi Mungu aribarikishe, ba iyo nde idjo utsonga. Haina dua ridjo iwomba, Mnyezi Mungu arinike kabul. Sha mdjihantsi ya ukaya, haini rifanya uroho mbi, ntswandza none ola ya hedju, ntswandza none ola ya avance, ntswandza none ola. Ha? Ayo watsona kartasi, wahundre wakane mshahara mwindji. Rahana milioni za kartasi, eka mwandzo baanda uwo ngufanyo hazi ndjema. Nge adaptable, ngudji concentre ne hazi, nge respectueux harumwa hazi, nge à l'heure harumwa hazi. C'est normal yahundre mshahara muhu hananyi bo makaliboshi. C'est normal yalipvwa ndo rahananyi bo wanadamu wa pewu. Kamkaradhi wafitiniana, kamkaradhi randzana, kamrantsi ziroho mbi zahanyu bo Wangazidja. Karantsi ziroho mbi zahatru bo Wangazidja. Rantsi horendana nayi. Ba nyontsi piya la plupart yahanyu kamdjabala makartasi udja hunu. Eya ulone mba séjour wo hasouffrir hoihundra. Haihundru ha mdrumshe. Hau haihulu. Hayi, inu hadisi hindri, wallah. Halafu izo turamu, ketsubidi, na izo kezidjakabidi yarongowe. Izo ndizo fikira mbi mlo nizo bo madjingu. Ngamwandzo mdo ndjiya, ka ngamrongowa, mdo rongowa, ani izo zo mdjipviyani. Djeli ka wanadamu wendji mtsudjo ka kota kamna uka d'accord nami. Haukaya nyi mafitina. Yo nde base yahanyu. Mmenyele wananyanyi. Mfitini wananyanyi. Wandjiya harumwa ajali. Wandjiya harumwa piège. Mi tsifitiniwa. Bara mdungu tlaza wa Komori, harumwa ze arrêt de bus, bara mdungu tlaza wa Komori, eka ngapvo danger, bahari mumpara wa Komori, na be na mtlawe be polisi ngiyo mahala kadha, na mtlawe be makontrole ngo mahala kadha, tsende tsibalansewa. Yamba ngapvo Mkomori uko tlaza wa Komori, yo mi katlaza Warabu. Yo mi kado tlaza wazungu. Murongowa shikomori ntsiwambe kana mtlawe, ba mahala kadha ngapvo ajali, na nyi mwende munifitiniya, wo tsi Maore tsi nda nifitiniya, ngamdjuwa yakaunambiya. Yakaunambiya yekaya bo Twira. Uwo Maore ndiye yakaunambiya ka bo Twira tlawe ajali iyo. Hanu ono dahu, hanu ono Bougainville. Harimwa biro ya Bougainville. Mwanamme Maore yalwela mwanamshe Mfumbuni. Hanu ono hamba, c'est toi Thuram ? Je dis oui. Ah, c'est vrai ? Sa ba oui ndami. Parce que tsika tsi traître liko tsi ba yadja. Hanu ono, hamba, wo Thuram, sa ba ndami. Ah, vraiment, mashallah, mdrumshe wangu yo uhandza swafi. Hatsa ba merci beaucoup. En tout cas, izo ufanya, mashallah, sha, ntsore ndjiye hunu biro ya, hunu biro, ye biro ya Bougainville ya RTM. Ridungana rindji hamba Thuram ngamuniko conseil. Mi Maore nalola Mngazidja. Mwanamshe Mfumbuni, wo nde mdrumshe namlola. Halafu ntsobe mdrumshe hangu, yo uhapprécier. Mimi pvangu muhapprécier izo ikao hamba. Sha izo ndjo kandza nuhambiye. Ntsowone. Hanitria harimwa biro, haina video naparo fanya. Nambiye wa Komori kana mtlawe ze ajali. Heni ya pashi ya bisi nasihe. Be wana badulwa ne polisi ngwao pvanu. Ze video zila zontsi piya zipvehwa RTM. Zikahwangaliwa, waonesiwa mika we Mkomori, yoka Boulevard National, ye hazi yahahe, eke macontrôleur wende, yado paro wa Komori wasi harimwa mabisi watlawe. Bahi Thuram, mi mwananyaho Maore ngamuhuniko conseil rangu leo utsirongowe tsena. Ba ze video zahaho zipvehwa harimwa commissariat ya Fliss Piat. Ngizo iyo. Ngwahulinda ongorongo wadje wahuzingara. Na pvo ho huzingara, yo amende ikao bo Thuram tu vas payer cher. Tsimwambia marahaba mendji, tsishiya mon frère. Depuis ce jour-là jusqu'à maintenant, e macontrôleur ngwao, mi kasubuti narongowa. Nyumeni pvanu, tsika Boulevard National. Même pas 2 semaines à 3 semaines. E macontrôleur wadja yapvo. Tsika yapvo, tsika utabihe roho baada tsikaona wa Komori wazingarwa. Tsika na 100 euros, pvwaka wa Komori waili, wazingarwa, polisi wazingiza pvo Boulevard National, pvwakana mazababi yapvo. Tsende tsihimi pvala ndjeni walipviye ze amende, eka kwadja shinda wadja sortise. Ye mdzima hashinda yadja sortise ndeza, ye mdzima pvwaka mbalibala. Tsimfanya signe, tsamba ngamina mapesa pvanu, enu hunike. Hamba bo Thuram zamba pvilangu. Alhamdulillah, hashinda yadja sortise, hatowa adresse, hashindi havuku. Wa Komori wakapvo piya tsirongowa tsamba, je suis là, ngamina 100 euros, nge bidi nitowe, hauka watoto waili wala, wala kwatsina kartasi. Na wapasha le bisi la. Yeka ila hale, djoka tsirongowa, wadjoka waishiya wasi harimwa ze bisi. Sha ndjadjo djuwa urongowa badi tsidja tsibalwe hanu. Ye wodo, wo Mngazidja. Eya kaunambia ntlawe ajali ndo, wo Maore nde amba uka Thuram, tlawa. Bo wa Komori wadja hunu wadja hufitiniya. Na mkera pvinyi mlo harumwa. Mlo harumwa zidara mbali na mbali hunu Farantsa mfanyo ze hazi. Yo udjoka dene mwananya mkomori ado djoka ye riziki yahe kuna uyila. Ye riziki yahe kuna uyihundra. Heni yadja pvanu hanikwa riziki. Heni ulo pvanu ufanyo mba hazi yo riziki. Na mretse ze roho mbi nyi mtsindzo ze nkuhu, na nyi mfanyo ze sandwich, ho himili wananyanyi ha roho mbi, na wafitinia, na nanyi tsi ndanyi bahi, rwaheze plonge, rwaheze ménage, ikao mdjihantsi ko objectif yahanyu, msalise, mmenye, mbalibala, mtrie mbali roho mbi, za umenyele wananyanyi ikao wananyanyi wao, hodja hunu Farantsa wa souffre, watabiha, kapvatsi yadja hunu yadja. Saila, mimi hodja Farantsa. J'ai rien payé. Hauka yo bahati Mnyezi Mungu yanipva. Tsidja Farantsa, tsituna visa, tsilipviwa billet. Ni Kiki de la République. Wakati ikao tsi ndayi waeshe. Hapvahiza wendji. Midji mbali na mbali. Hapvahiza wendji. Harumwa ye capitale ya Moroni. Hodja hunu ndjatabiha. Ntsotuna visa tsifanyiwe billet tsibaliwa destination Paris. Hauka yarendwa ndjema yo ureconnaisse. Yarendwa ndjema yo uhimidiya. Eka kuna shida wazilipva mndru zamba. Izo ndizo Kiki de la République yazifanya. Wendji tso tsi ndami, sha musubuti tsizamba. Hauka wanadamu wao piya kwarongowa. Sauf moi, mi uzamba. Hauka ya ndjema, shukura. Halafu nariki wanadamu wa urenda na ndjema, ritsiki wanadamu wa urenda na mbi, na ufitiniana, ba wotsi ubinadamu, s'il vous plaît. Ridje harumwa entsi inu, ridje ritsahe maesha, ridje harumwa entsi inu, ridje risauve ze famille, ridje harumwa entsi inu, ridje rangaliye walo Komori. Na mrentsi ze roho mbi, ne ze moyo za nkutsu, bo wa Komori wa Ngazidja, mlo hunu Farantsa, hayini mndru atso ukinaya, ne mbapvi kaudu ya hundra, sha ngwandzo yaone mwananya, yambe uka ula katsina kartasi, na bo ngulipvwa mshahara muhuu, ipva nyinyi mrende. Yo Mnyezi Mungu Jabbar. Ndiya hukusudiya, yakusudiya, na mrentsi ze roho mbi, ngarudi rimwambiyeni. Kwatsu reneke madzina hanyu. Sha ye hadisi yahe, o upeu, wa wanadamu watsongo fitini wananyao, romdjuwane madzina, ngadjo mbalanseni. Ngadjo mvumbwani wa Komori wado djuwa ukaya wandru wabala ze roho mbi wenda manga, watsuhandza waone wananyao wa avance. Wandru wabala ze roho mbi walo manga, watsuhandza wananyao wahundre mradi. Wandru wabala ze roho mbi walo manga, wakawana haukaya ye mnayi. Hayini mnayi yenda hata yabuhe matso. Yo uka pire hayenge mwananya. Yo uka pire hayenge jirani. Yo uka pire hayenge mwananya mkomori hama ndaye. Ngarudi rimwambiyeni ya ukaya. Riparo fanya sujet hama ndaye nyo yakaya djiri ho Bretagne. Alhamdulillah, Mnyezi Mungu harinike zaka na heri, mshandje mbapvi. Yeka kamdjaziya ngarimwambiyaoni. O ufitina wahanyu, ne ze roho mbi zahanyu, ngamdjo mwafishani ne ça va vraiment faire mal. Parce que ngamdjo uyengwa. Ngamdjo udétestewa ne ze communauté. Wakomori ngarudi harumwa sujet ya pvili. Ye sujet ya pvili, woyi bwana ikao yanika mwananya ye kartasi yahe yende yafanye hazi. Pvanu ngapvo wandru wamba bo Twila yapvo ngwambo izo rifanya, o wazungu ngwadjuwao. O wazungu ngwazidjuwao. Izo rirenda hunu piya ye ma étrangers ngwadjuwao. Hanike mwananya shipvandre shahe yende yafanye hazi. Wo shababi ikao utsuna kartasi, hauka baada hanikwa ipvandre uka tsina kartasi. Bwana ula hamnike kartasi. Sha, nge bidiyo bo watukufu, hayini mndru adjo uka urenga ipvandre sha mwananya yende yafanye hazi, wake garantie ya bale carte bleue. Hau yatowe carte yahahe. Yo tsi menace Madi Hadidja. Ok? Yo tsi menace. Je menace personne. Harudi tsina ngamdjo amba ngam menace o wanadamu ikao walo ho misiruni wafanyo hazi, wafitini wananyao, o wabalanso wananyao, watola mwazi mba katsina kartasi. Ngamrudi tsena nirudi niwa menace à haute voix. Ngamdjo wafishe, hauka kapvatsi hata mdzima djo nshangaza. Eka handjiliya ngudjo uhimiliya shababi. Eka hadja kana ushangaza. Na eka habala arme yapvo nafume, uka ntsina paro hamba, utsinifume. Yapvo usiku wangu udja mdjo amba vas-y. Bute-moi. Hamnike kartasi yende yafanye hazi. Wahadisi hindri? Wahadisi ukaya ngudjo renga ze fiche de paie, djenda harumwa chômage, ngudjo do mnika 300 euros. Ngudjo do mnika 300 euros haina mwezi, na mwishiye. Hamnike kartasi, yende yafanye hazi, yadje yamnike, yado mnika 300 euros. Haridi yadje ya bénéficier heze fiche de paie, hauka ye nge obligé ya bénéficier ze fiche de paie. C'est pas Mandjie Kaili, c'est pas Bretagne. Je dis tout en France. Même à Marseille, il y a des pirates comme ça. N'oublie pas que je fais message ya mbaba ikao, harenge, waka mna mwana yakaufanya, yakausoma, harumwa vacances akaonde dado fanya mna hazi, hunu Vieux-Port, na wunge na droit fanya hazi, ye mbaba ula mwambie mwana ula, do nika mapesa eka kudja nika mdjo towa hazini. Ye motru ula bantsi na hunika mapesa uka mi mna shioni, hasi yapvo hamfitinia. Hula Vieux-Port ye motru hadungwa shioni, kadja mfitini hatswambia patron kantsu andze motru yafanya hazi pvanu. Hatole motru na umna shioni, izo tsi zamba pvanu, mdiwaza. Wakati ula, wahadisi waelewana, she mapesa ngadjo do ndjia harumwa konti yahe mze ula. E motru hakubali, bande bwana ula hamwambia ukaya, ngodjo do nika 300 euros, ngamdjo bénéficier ze fiche de paie, ndjene de chômage. Ye motru hakubali hende hula msiruni, hende hafanya hazi ya 6 mois, harudi ha ajouter hazi ya 2 mois, yapvo ye mapesa yontsi pia yakaubidi motru wo yayahundre 11 000 euros. Ye motru halawa hula hadja, hadja katsona ula mbaba, mbaba pvasa rizamba ha déménager hende La Réunion. E pvanu ngo déménager hende La Réunion ha 11 000 euros bo djindru. 11 000 euros. Hayi motru hampara katsudjusa. Ula mbaba pvala heza he La Réunion ngena mdrumshe wahe Maore hula hende hamwangaria. Na pvo badala he Maore ngena wandru washe waili. Ye mdrumshe mdzima wodi yakaumwambia motru ukaya wo heza he La Réunion. Na pvo wakati yakauheza he La Réunion kadjanlaha. Hatsonipara mba chéri ngami La Réunion. Henda ngare mdrumshe wahe Maore ulo La Réunion. Ye motru ula hampara hata katsudjusa. Bande motru hanike numéro tsimpara mimi. Yisone hata tsimwandzishi tsamba mimi turamu hani bloqué. Ngamina pisindra. Ngamina pisindra rudizo nko urumia mi turamu. Parce que ngapvo pisi ikao muni kwa wanadamu ikao spécial. Ngapvo pisi ikao muni kwa wanadamu wontsi pia ni mdru ya pare. Ngapvo pisi ikao mi tsido recevoir wandru. Wanadamu ngadjo wambe wendo. Ngamdjo kaya Wakomoro wendji, 90% ngwaniparao. 90% ngwana besoin hangu ripartage. 90% ngwana besoin ya conseil en privé. Ze pisi zo ndraru napare mze uwo hani bloqué. Zo nandzo nambie mbaba woyi. Ngawone mdrumshe waho ulo hunu Marseille. Ikao kudjamlaha ka ngondo La Réunion. Hudja hwangalie mdrumshe waho ulo Mayotte. Ulo iho La Réunion. Ndo wadja wamwangalia ye Maore. Haubali ya 11 000 euros ya mwanadamu ikao utsona hata maesha. Ya mwanadamu ikao katsina hata mba kartasi. Idjo mkinishihe makartasi yao. Ye 11 000 euros yahahe. Ika husa hurenge, harumwa mezi minga. Mezi minane, yafanya hazi. Haina mwezi mdzima ngorongo 300 euros, yao tsi mashashi. 300 euros fois 11. Ya Latwif. Ya Latwif. Et 300 euros fois 11, c'est pas 3300. Je suis pas mathématicien. Ça se pourrait qu'il y ait 3300. 300 euros fois 11, deux zéros à part, trois fois et trois, trois fois et trois, 3300. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha mdjomba hama ndoyi. Ikao katsina hata imani. Rirudi tsena rimwambiye. Ngaruhambiyao. Yeke mapesa kudja yaredjeza. Wallahi, 3600. 300 euros fois 11, c'est 300 euros fois 11. Ah, je dis fois 11. 300 euros fois 8. Ok, 300 euros fois 8. Pvale mana yadja 3300. Tsifanya fois 11. Bon, yo calcul la tsobe, désolé. Ngatsaha usamaha. Watukufu. Yeke mbaba woyi. Kadja pare shababi woyi. Yamnike mapesa hahe. Yadjitsaishiya. Yafanya tout ce qu'il faut. Yatsahe maesha uke shababi haroha ya déplace. Ili yafanye hazi. Yahundre mna riali ili yadje yahundre mba kartasi. Ili yadje yahundre mba kartasi. Tu as trouvé le culot de déplacer à Marseille, d'aller à La Réunion. Ngam éviter ntsilongowe shizungu. Hauka katsuandza djitra harumwa mashaka. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema watukufu. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema watukufu. Iyo 2400 euros yakaubidi mbaba we yarenge, iyo tsi mbapvi titi, ubénéficier ze fiches de paie, udje wende chômage, sha hudjuwa udéplacer, hwende La Réunion, hutawe motro we baanda hudjuwa kasa timizi, nguso zahe, hurantse mdrumshe waho ulo hunu Marseille, hudjo angare mdrumshe Maore ulo La Réunion. Est-ce que bo mbaba wewe? Est-ce que bo mbaba wewe, ngodjuhontsi ya ukaya Mnyezi Mungu nge radhi nawe? E ngodjo shinda udjihentsi ya ukaya pvo ngorongoa ukaya kana ushinda hushitaki. Bien sûr, kana ushinda hushitaki. Kana ushinda. Sha ze hanywa zahatru, ne ze dua za Wakomori ngedjo ka hitima zihurome bo mwanadamu wa pewu. T'as pas honte? Ngamhuniko. Akao mapesa mendji sheleka huyali. Ngamhunike emwa. Udjidébrouiller. Yeke mapesa yao kudjaredjeza, wanike motro woyi, o Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Ngamrudi tsena nuhambi. E Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Hauka o mwanadamu wa pewu, kutsina hata roho, kutsina hata imani, hudjuwa zeke motro heda kausibu ha shinyama, heda kaufanya hazi kau yatsukana are, na si ngadjuwa ka ze hazi za Farantsa swa plonge, inu hazi ndziro. Wakofanya plonge ndasi. Wakomori, haukaya plonge inu hazi inu tsiifanya. Usiku na yandisa vieux-port utsile mwani wa dentsu yo uyo, ndjashinda na timizi. Yapvo na mdodjo ka yo hazi vraiment dur. Yandzo uzwevu, na sacrifice. Yabali mapesa ya shababi kao haroha yende hasimbuha. Yambwa kadjahundra harumwa mapesa yahe yontsi piya ye 11 000 euros. Kadjahundra hata 100 euros ya irumia. Est-ce que yo normal? Est-ce que yo normal? Est-ce que wo binadamu? Est-ce que ngu pense ukaya yapvo déjà hasa ha sauvé? Utso ulole ya ze nvu zahe shababi woyi. Utso ulole ya kawe mdru utso namba kartasi. Sha hupsihi yapvo. Hwende humbaliya. Hwende humsiruni nda hasimbuha. Eze kartasi zaho. E mapesa kaundja harumwa konti yaho. Hudjuha huye uha hwende La Réunion. Yo hupara kutsudjusa. Yo hupara kutsurenga. Ri hupara kutsudjusa. Baada hurambwa ka ndasi. Hudiwaza uka ngadjo hurantsi. Wanu ngufuka ngadjo hurantsi. Emwa. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeke mapesa he shababi woyi kudja mnikayo, Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Eka tsi hunika emwa parce que ngamdjo kaya o mapesa mendji, na pvo wewe, idjo mkinisha ka huyarumia. Djidébrouiller. Eka ngodjo ka ufanya découvert. Eka ngodjo ka uhuze makartasi yaho. Eka ngodjo ka uhuza ze meubles zaho. Eka ngodjo ka uhuza o wana haho. Eka ngodjo ka uhuza o mdrumshe haho. Ye mapesa na parahani hedje unike shababi kao. Rangu usiku ya hupara utso mdjusiza wadjo honda La Réunion. Ha désespéré ha. Ya nkili yahe ngedjo mkinisha, latse kaseti. Ngedjo mkinishiha ya latse ya djuhe muo. Haukaya nvu za mwanadamu yo hitima. Wakati kao we mdru utso namba mdru. Eka pvanu hudhulumu mdru ikao ulo na kartasi. Hudhulumu mdru ikao ulo na ze nafasi zahe. Sha hudhulumu mdru ikao katsina hata mba mdru hunu manga. Katsina hata fami. Sha hadja hunu habe hébergewa. Iho yahenda, iho haka udjisacrifier, yapvo mdru yaka umlaza ngumlido yamnike mapesa. Aidez-le jusqu'à quand ya Latwif. Watukufu, ngamtowo numéro. Yeka ngapvo wanadamu warendwa nayi, wafituna muhazini, ngwaona droit wapare sha kwatsina droit wavubwe mdru le dzina. Yambe, hayini mdru ulo yapvo ngena droit ya pare ya donner ye fikira yahe, yambe ye fikira yahe, wo upe ulo nuwo, si wa Ngazidja, haufitiniana muhazini, ne mbaba woyi, yanika mwana, shababi, utsona kartasi, utsona mhuu, utsona mfupvi, ze kartasi zahe, yende yafanye hazi, ye mapesa ndja harumwa konti, yadjuhe yatrawe, yende yabaki La Réunion, yaretse mdrumshe Mngazidja hunu, yende yangare mdrumshe Maore, yabaki La Réunion, yabale 11 000 euros yahe shababi wola, yende zahe, yampara yatso udjusha ya Latwif. Ya Latwif. Wa udziro ka pvanu we mdru udjishindo haulo na maesha. Ridjuwa mbi mwanadamu ngudjo shinda dja sortise. Ngudjo shinda hundre mandrwadjina. She motro we ngudjo ka ushinda kane confiance. Oui, Aliane Salam. Ngudjo shinda kane confiance. Yabe ngodo yatsahe mdru amnike kartasi nda fanya hazi. Est-ce que wo ngedja harumwa esprit ya? Ye mapesa ya simbuha yatsuhundra hata rantsanu ya zila. Ngarudi nuhambiye bo mze wewe. huzo wana, huze mdrumshe, huza haina mbandru keniyo, sha wallahi na Mnyezi Mungu, emwa kudjabale mapesa, wamweleya, wi Habibu Ben Halifa, ngodjo djitswa, emadjitswa msana Firauna, hauka ngardjo uhafishe, wakomori pia wahulaani, wakati ka hudhulumu innocent, hudhulumu mwanadamu ikao, utsona mba mdru, sha eka pvanu hudhulumu, ulona, idjo wambe mwanadamu ola, ngudjo himida Mnyezi Mungu, sha ngudjo hundra mandrwa djina, hau ngudjo shinda yadja en sortir, sha we ngudjo dja en sortir namnadje. Narambe fikira yahe shababi we yengedje. Ye esprit yahe ngiyodje. Ye santé yahe ngiyodje. Eka na ulatsa. Eka na udjuha mo. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ma sœur Sima Helinam et tout le monde, nyi wanadamu ikao nganyi yapvo, namwandzihe numéro, wandru wayiwone, mpare, mtowe ze fikira zahanyu, mnike wananyasi, wa Komori, wa Ngazidja, conseil, wafitini wananyao, wadodjwa kahunu ridja. Marahaba mendji, Mama Souvenir. Wadodjwa kahunu ridja, ridje ritume, ridje ritsahe, hasontsi pia, si tsi matajiri, heni yadja Farantsa, wo tsi tajiri, wo hadjadji yatsahe, wo hadjadji yazaye yahundre, wo hadjadji yasimbuhe yadji yahundre. Dieu merci, yapara wa mwando, mama hangu Marie Yusuf, yapara mo mdji wa Ikoni. Ikao woyi nde mama ikao yo uripara pvanu hatsanga fikira ya mwando ikao makalima yahe vraiment, ça me donne vraiment le courage de vivre et de faire le... Assalamu alaikum, maman. Alhamdulillah. Wadosomesa no funda. Na urongoza handani wandru ikao mkantsi katsuramu ufanya ze émission, eka mndru katsudjiviwa, mndru nadjivure bavuni. Parce que mwana woyi ngi pvanu, kadja paro ya pvanu ya dia mndru, au ya kumba isimu ya mndru, au ya dharau mndru. Mwana woyi ngi pvanu, adjuzo kufanya djuwa kadjina dazi, ando kati kadja mtsa ya maisha yangu, wandru wadjina na wafe, na mwando nibi, ça me regarde pas. She mwana woyi Mnyezi Mungu hambeha na imani, na subira, na mahaba yahe ne ntsi yahahe, ngi pvanu ya uwanilia wandru, na washi walindwa, na wandru wa uwanilia, na kuhifadhi Mkomori, haukayi hwandze ntsi yahahe. Na mtafadhali ndo kana baraka, ba, kadja paro ya pvanda na isira, wazaya, ngaridjuwa wozi ya malezi, ngarimdjuwa wozi ya fanya. Yo tsidjo djiwa ndo kana baraka, wandru wa unda ndjema duniani, na djivure bavuni, hawe kamwe, ufanye ze émission ya djivure, sha na mrentsi, ye makaulu mayi, parce que c'est pas bien. C'est pas bien, mbe Mnyezi Mungu, parce que izo yafanya ngufanya Mnyezi Mungu, pvanu nyinyi na mdjirenge ha Mnyezi Mungu, awo tsidjivure djivure. Basi wandru wadjina, tsi wadzadze wahe, no wanashe wahe, no wamwandza wo, ikenge harumwa ze émission, karidjaziwa hisi ukana hamu ndo, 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 ndo. Kazana bemba viyo. Utsira mdara. Mwisho, mama. Ye ntsi inu indja shonga. Utsira tsidja pvanu en 86, moto, tsizungwa ni baba hangu Bensome. Basi ye makati yawo, pvala national, wado ka kabili telefoni kipvala, karibu na kabili ya kipvala. Wadwa hazi ngapvo mdji ulo hunu, wa Komori ulo hunu. Wo undjile dunia pia wakati yawo. Wone mashababi pia wakati pvala, walangu wasona meza makaratasi. Basi nga wado, wadole juu, wambia wakesi pvapvilisa wakadjo upasa mnatu wa hazi. Wadjo upara pvala, wadjo upara pvala ha mdzima na mdzima wenda ufanya hazi. Makati yawo. Makati yawo edja zinu, mndru wakaureka karatasi yahahe, yeni kamwana nyaida ifanya hazi, yemwambia ukana ntsuhandza udo harumwa konti yangu, tsa mdunduza udo mtini harumwa konti yahe, sha mimi mba nunazo ni bénéficier basi de chômage, ya ukana ye mndru uliwa 1200 euros, yapvo ngena chômage ya 900 hau 800, même 1000 euros, yaliwawo. Yapvo eka mndru enda fanya hazi mwaha, hahundre pvapvi yahe, hahunika pvaho, uhundru 1000 euros par mois, yapvo uhundru 18 000 euros par an. Ngono, yapvo uhundru faida. Wakauzifanya. Nana wakaunika wandru bure. Basi ye ntsi inu idja idjanganyiha, na ridjiuzise mwana hangu tsira. Nani si wandru lo pvanu rishiyao. Zi ajali zilo wontsi dju pvanu kazidja lo kaya yapvo yalipvi ha Mnyezi Mungu sontsi pia haina mndru ngudjo wakati wahahe. Sha ngamwonao zi AVC zingarwa wanadamu. Wala mwanadamu ngutsonenda mndru nayi hata, hata harenda mndru ze nayi, ngudjo kapvana ngurendo mndru nayi. Harende mndru nayi hata isi conscience yake kesi tranquille ngo djani ngwendo, haremwa ni AVC adangwa, pvala ngutsosikilize ndi harende mwananya. Yarendwa nayi, hende ondziani ngulengo, ngutembeyo, haremwa ni AVC, pvasi sontsi pia ndizo siswa mihamba kapvatsi ya sudja unami mariziki. Haina mndru yadja hunu ngudjo hunde adja taye riziki yahahe. Apvasa inu wadja hepve hepve, nele kero pasunga wasinale. Mapesa, haraka nende Komori na mnisikami de la mangana hadja uhatumina baraka si waho hatu sifanya djau. Sha ula mwendza shonga, ula ulo, ula katsina fanya tsi namna iyo. Aka pvanu Mnyezi Mungu hari umbu, haina mndru, ye maya, kamuna we maya hele djandza, la mhono lio tsi sawa. Haina djingapvo lilo titi na lo kapvatsi lo sane mwana niyo, eli Mnyezi Mungu aumbe dunia. Ritafadhali rentsu mbi hanyo lo pvanu, bo Butira, tsiruha pvanu 2007. Na mine mdrume hangu no wana, tsina mwana wa 10 ans au 6 ans, wabala hoda Komoro. Waza de 2007 hata 2019, la mna kaure dju pvanu. Na bo tsidja huma na kartasi mbaba hangu anipika, eba ngu motro mtisa, ba mpaka tinde baki da ya jonde. Basi hore dje pvanu, tsidwangala ze ntia ntia zirambuwa. Sanga wona damu ze twabia zilo nsi bo tsi dju pvanu, wavu hata wavu wa hizi mitebu te bo tsi za miti na mwandzani. Daoni hangu kaudja mwana mme, kaudja mwana mshe, mi kamdjo na mdru mwendze nimbe bonjour basi. Parce que kapvatsi mdru na confiance ya mwanadamu. Kaze surwa za wanadamu eka ngwangaliyo ndziani nusu ya wandru. Susu dwa djema kati ya mwisho yanu. Wono ango sona ajali. Nana wababa wadja pvanu hale wakati wadhulumu wo wana. Ye mwana baba pvo ya hadja. Yaona mwana mshe hadja wa mrande service au mdjomba. Mrande service ya kutswa tukana bala djati wandru wo isi wangu tsi de hadja. Na ntso mdhulumu na tafadhali wandru wakana baraka. Na tafadhali wandru wakana baraka. Bazami zinu riziki. Pvanu Mnyezi Mungu riono zeni ya henye. Dunia ihisa, bo Butira dunia ihisa. Karikantsi ha uswali na usoma na hombeleana ndjema. Be dunia ihisa, karitsudjuwa pvanu rendawo. Karitsudjuwa dje rendawo. Rantsi zenye mdjini no za peu. Ba pvanu kapvatsi ya tsuzaya, nani ya tsuzaya ngudjo zaya. Rarantsi wapviza na urendana nayi. Na urantsi wone mwana wola umwambe eka wono mwana umpare umrongoze zinu kazirendwa. Hau mwombe duwa ndjema ndizo tiro miyafanyao. Henye, heni ya zaya. Ngazi yaka urongoa amba kapvatsi sha tsumdunga ko, sha tsumdunga ko sitsojo mdunga. Epvanu apvo hindri. Kapvatsi sha tsumdunga ko sitsojo mdunga, bade sha tsumdunga. Haina ya zaya ngudjo ona raha, hau ya ngone, hau ne tamu, bade ya tsuzaya. Wonde tsudjo ona djo zontsi pia. Randzana raka konyo ndzima. Be mwana woyi haisa halemewa na ikana ulemewa. Na mtafadhali mwana tsi commentaire mbi mfanyao. Ni mabani hao, susu mabani hao, dwalu mabavuni hao, hau waibiwa. Weni mdru na sona nde telefoni yahe. Yahe yu atsodjihuliya, ha mapesa hahe, hau nukana mimi ngamkontsi pvanu haurenda ndjema. Enu na sona nde telefoni yahe, ivyo djo ona masula yarekebeshe, bahe yarekebeshe, kaunukana, tira Mungu rekebeshe nayi. Rentsi de mweza pe uruhozo wanu wana wanu. Wana wadunga meli. Waona utsungwa bo Butira ngamina mwana she mwangu mudahoni, kwa daho dzima. Haka marofa, haka usoma, rangu maku miaka mili karidja mona, mi ngami Farantsa. Tsiredje Komori tsende tsibaki. Hapveshwa mapesa ne mwananya ulo wakati pvala basi midjamba katsuhudja ka mpaka ngwadja dje Farantsa. Emeli yende izama le pinda kalidjaone ha karidja mona ila ngwadja kapile maesha ye hunu. Yalikuwa yo kane kande Komori kana hundra hazi yafanye. Wendji, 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 wendji wari wo muharilili. Haina mdru ya zaya na rambuka na pvanu ngaritambi hawo. Haina mwanadamu na rambuka mwana na oyi hatambi hadungu meli udja hunu. Kakana shida ya mwemberji ya mdrenda zema. Kakana shida ula enero ya mbaba ndri ya hala ya tsimdhulumu bazike. Henye. Karidjo waswili Mnyezi Mungu. Henye dunia ntsi hatru rikana tsina wendji wendzawo. Henye. Ze mali rizihundrawo ngarizipvihao Komori katsina maana. Ngari ndorondo wahe madjumba ya rantsi yapvo rebaki ya mwe yapvo ya mutile filali ya maha 13 ya kamili silemba viyo. Riza zelwa ni mavuvu. Ngasina heve heve. Ngasina heve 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 mali zinu kanga mbalanga kiyama zinu ngaridjo uziwa aba pote kati kwa batani wallah. Eka ikisa mwana hangu kadja hundra futani baba. Bo Butira kodjo dja unipvambe yo. Bo Butira eka ikisa mukadja hundra. Bo Butira kodjo dja unipvambe bafuta. Bafuta basi. Yo même pas 50 euros, kodjo dja unipvambe yo, ntwa mwale kesi bashe yo, ntwa uni, uni, uni. Madjana do motsi, mama, madjana do motsi, inshallah. Ya Mwenyezi Mungu, baba, haina wakati mwanadamu yenda, mimi kanga modo konzi wa mbohe mutiramu. Ikanga modo konzi zenga uzahangu aba sayi, kashababi, tizo usame djiburiza. Ikanga modo aba sayi, basi mbu wangu, ngamdonda hamwe mewa, kanga mriwe kema uti njili ya onziani. Eka tsi dangu apvana ngamfo, ntsi bale mapvanda na damu, sha ni dangu heke pvala siku, niziwa kwatsina damu na mapvanda. Haina wakati nilala wo, wallahi adhim, wallahi tallahi billahi wa rasuli, tsipara le shahada, da. Nomba Mwenyezi Mungu, eba ngamdjo waswili wo, hata pvo tati ndjelele mna mwana mtiti wendru na yulo na 10 ans. Ngono, ntsu amini. Wakati ndrongoo urongoza pvanu ntsu amini kana te uno tsi amdjoli wa hiti limize telefoni, Mwenyezi Mungu nde uzidjuwo, hako telefoni kuna fona na bakana tiku. Kareshela Mwenyezi Mungu. Enye, esi hatru, esi, enyishani hatru ya Ngazidja, tsi nde Komori. Ngazidja mwanadamu wa pewu. Mwendza roho ndiwo kurende mwanadamu djema yazidjuwa. Yeka umrende djema basi yeto uliva naye. Turamu uwo, wosi wadzadze hahe, kapvatsi mdzadze ulo mruhusu mpara umwambiyo mbi zimhundrawo. Sha ye udjuwa uzamba hawa kakazamba. Sha pvala, wunde mwana razaya, wunde mwana razaya, Sha si umpara rimwambie dje sambi sha uharinka conseil izi ambapvo kadjamba dapvo. Mongoni mwami. Sha una kadja ndrongo zinu mama hangu kadjamba zinu tsi ndrongo za hamba, sha mama hangu anamba namwambia ndrongo zinu, mi umwambia shile kashifu Mamudu, yadja ntole ushahidi baje mwana hangu isilamu ro Mnyezi Mungu. Ayi maskini mama hangu pvala paro nimwambia ndrongo zinu fulani zintabisha weza munda uyale lwazi. Apvo nge apvo narika ho makinifu. Baba ridja huna ene mndru ngudjole riziki yahe. Ene mndru ngudjole riziki yahe. Retse ni yambi no pe windie mana risona maana. Ze nishani zilo mva kwa tsi djuba no pia. Hale bo tsi una bo tsi djuba na mretse ndenge pa wakati. Ngapvo midji yaka pvanu. Mkazi na midji mindji. Wo ufanya hazi pvanu. Watsanga mapesa, wakana shama watsanga mapesa. Wangalo mdjini hatru, mdjini hatru ngapvo dahu fulani watsoma na manga. Ngarimbulia makaratasi, rimrenge yadje pvanu, yadje yafanye hazi, yarambulie mapesa yawo, rirenge wasaya. Wawa, hata wawa. Djudju kana pvo tsidja pvanu hale katrome sisi na pvasa inu waze maha iyo. Ya wamese yo de maha wazalwa. Oui, maman. Na rentsi rike na imani, rike na subira, mrentsi wa upeu, ba ngosho tsa wandji wa ufitini, ba baleka wandji wa ufitiniwa, ngodje ngoro, zo mredje zo akomo, iya ko mwanadamu afanya. Iya ka wandji uti mwananyi wa ajali, ni na Mnyezi Mungu ambe riziki yahe ngiyo manga, kana uka bure malama, nda ukana ufungwa, wala kana uparisiwa, ba katsina papier, hau kana ufungwa, ba hamba ndrongo ya mtazeni. Iya we fasiri ya mwe, kamrentsi, karenge zaze, na renge, ndo ba hari Komori, ngasina maprezida waje, maprezida ngwatsongo ufana nasi. Ye maprezida wariruma wo, eze mbe ngasongo djo enshi nizo ze mbe, eze mbuzi zenshi na zina ze mbe, eze mbuzi, pvatsu sisi rikena sine maprezida walingana nasi, waundwa djo uriruma. Assalamu alaikum, de babi na kazali. Sasa, yarenge zenye ze mo za hatru, yareshele Mnyezi Mungu, yarisine nuru harumwa ze roho za hatru, ne ze nia za hatru, ne ze fikira za hatru, zidjo waswili, na izo nde zidjo rirokoa dunia na akhira, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mama, longue vie à vous, inshallah. Merci beaucoup. Watukufu, ngarudjo enda na uzia, haukaya baada mama hapara, hamba zindrongo zontsi pia, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamina, mdru yatsidjihala wa duniani, hende hapare hani haukaya hakantsi e bazi yahe, djuma utamfaraka na umanisa, haumenyela wananya, ye maesha wakati kauri dja hunu djeritsahe, kapvatsi ulo hunu ulo na maesha bora, haini mdru ngulindo yahundre la kafu yahe, haini mdru ngulindo yahundre ze edi zahe, haini mdru ngufanyo namna yalale mbapvi hanu pvwe madjo ramba hindru yale, ho usumbufu rifanya hunu Farantsa. S'il vous plaît, nyi wanadamu ikao mdjihantsi, hau fitunu wananyanyi mo hazini, na mrie Mnyezi Mungu, ba nyontsi pia, yeka pvala mkamzala hunu manga, kamdjadjo henda windji hanyu, rende rafanye hazi za kiusumbufu, sha ritsodjo fanya mba za information, rikentsi, ribaki, rifanye maesha, hunu ikao ndo rilio, reka Marseille, reka Paris, she mana radjuha windji hatru renda ho misiruni, rende rafanye hazi ikao, hazi ndziro, kabisa, ndo ukaya sontsi pia ndapvo ka windji hatru heni yakauhundra wahundru nyumeni, hau hahundru hale, sha hahundru kadjakana. Rikane roho ndjema ya udo djuwa ukaya woyi hodja hunu manga, hasimbuha pviro baharini, haono wendji wohifa, haono wendji wangamia, Mnyezi Mungu amwaswilisha ketsubidi urenge riski, ufitine mwananyaho omwiso wadjo pvahiziwa pvehwa Komori, pvala hudhulumu famiya kamili. Hata mpaka de yapvo Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema nane mdjomba wo ikao, harumisa mnaidjana shababi, mezi minane yakadjuma ufanya hazi he kartasi ya mbaba woyi, ye mbaba woyi harenge makartasi yahe motro ola, hayi harenge mapesa yahe motro ola hapasha hende iho La Réunion, bari ye motro kana udja ushitaki, ili haumdéranger, haumtabisha, katsudjusa mzime telefoni, rimpara, kadjari répondre, hari bloquer mwambe ya ukaya, harumwa mwezi pvanu, yeka kudjapveshe motro woyi mapesa yahe, wallahi na Mnyezi Mungu, ngarudjo hupublier wanadamu ngwadjo huona, na ngwadjo hulaani haukaya hufanya ndrongo za kiupeu na roho mbi, Mnyezi Mungu nanike motro woyi roho nkuu na usubirifu, yadjo djuwa ya ukaya, Mnyezi Mungu nde mwenye riziki, yatsidje hakana hamu, hadjitla harumwa souci, na ndrongo zindji, hafikiri hata yadjo tabiha, hasibabu ndizo ikao ndo yarendwa, ndizo ikao ndo yafanywa ni mbaba woyi, nambe alhamdulillah, Mnyezi Mungu Jabari djo mkinishiha, yamdjaanliye kheri na baraka, yahundre maesha ya buraihe, yake mema raha nayo ikao ze mali ye mbaba woyi yamrengeya, sha insha Allah ngudjo yatowa, hata mpaka de yapvo, longue vie à vous, ngatsaho samaha haina kote ikao ndo rapvira, rimwambieni ya ukaya ngasi pvanu hasibabu ho uko wa Komori wontsi pia sha kartsi pvanu, ha côté na côté, sha ndo himi uomba Mnyezi Mngu aridjaanlie djo kana heri duniani, ya muhifadhwi ni bo wanashe hatru, ya hifadhwi wadzadze hatru, haina mwanamshe ikao ulo mwade, hau mwanamme ulo mwade, Mnyezi Mngu yambe unono handza hi Rabbal Alamina, na haina wandzo yazaye utso uzaya Mnyezi Mngu yambe wana, insha Allahu, na haina wandzo hazi utso uyihundra Mnyezi Mngu yamdjaanlie yambe hazi ikao ndo yandzao, na haina ikao ulo na utso na kartasi Mnyezi Mngu yambe kartasi, hauka ngasi harumwa ntsi ikao ngarombo Mnyezi Mngu renshi harumwa raha na rahma, Mnyezi Mngu ngudjo rivukisha, rivukisha hata mpaka ndo yapvo. Boum, longue vie à vous, insha Allah.